Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin asrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti wa'idhan. Al hadis au kama qol amma ba'du. Al mukarramun wal mukarramat, segenap dewan asatidz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina, pendiri Dewan Syuro Senior Majelis Taklim Yasin Taipei, Bapak Ketua, Bapak Gani, beserta segenap jajarannya, Bapak Bambang, Bapak Zainuddin, tokoh-tokoh dari MTYT yang sangat kami muliakan, santri-santri MTYT dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, yang senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga segenap tamu undangan dari berbagai majelis taklim yang mau menyempatkan waktu hadir di aula MTYT pada malam hari ini dalam rangka peringatan 40 hari dari almarhum al-maghfurullah Bapak Supriyono bin Bapak Kadi, dan juga mengenai doa kagem Mbah Tukimin sekalian, Mbah Sadikun sekalian, Bapak Kadi, Bapak Jemiran, Dek Deni, Mbok Tukirah, Dek Selasih, dan juga mudah-mudahan melalui Khatmil Quran yang sudah kita laksanakan bersama, tinggal menutup dengan doa Khatmil Quran, insyaallah nanti kita tutup bersama setelah tausiah. Mudah-mudahan Allah jadikan sababiyahipun almarhum Bapak Supriyono anggenipun sowan dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ada kesalahan, ada dosa, mudah-mudahan Allah berkenan untuk mengampuni dosanya, dan kita yakin ada kebaikan dari Bapak Supriyono bin Bapak Kadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan menerima seluruh amal kebaikannya, yang sehingga Allah jadikan sabab wafatnya beliau pada 40 hari yang lalu. Allah wafatkan beliau dalam keadaan ingkang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan keluarga yang ditinggalkan, mudah-mudahan Allah berikan ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah memberikan kemampuan, kekuatan untuk mewujudkan apa yang menjadi cita-cita beliau dari Bapak Supriyono almarhum. Mudah-mudahan cita-cita beliau dilanjutkan, diteruskan perjuangannya oleh para dzurriyyahnya, sehingga mampu menjadikan jariah amal kagem beliau Bapak Supriyono almarhum. Amin ya rabbal alamin. Mohon doa buat yang sakit ya Bapak Harun dan juga adik Ataya Zafran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala paring ngapura, paring ketabahan, sabaran, dan Allah mengabdi akhirnya. Juga minta doa dari keluarga Ibu Juju, Ibu Hajah Murni, Bu Landari, mudah-mudahan keluarganya pun kesehatan, keselamatan, kawilujungan,
sedaya-dayanipun paringi barokah umure, barokah keluargane, barokah rizkine, barokah zuriyae, barokah ilmune. Amin amin ya robbal alamin. Dan semuanya yang malam hari ini, mudah-mudahan berkah kita mengikuti khatmil Quran dan mengaminkan nopo ingkang dados hajatipun shaykhul dakwah pada malam hari ini. Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebuah sabab hajat kula, hajat panjenengan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, mudah-mudahan senantiasa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin robbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, sebelum kita berbicara panjang lebar, ternyata perlu kita ketahui dalam kitab tahliyah ini pun sebutkan bahwa anan nasa bin nisbati laka salasu firokin. Dalam kitab tahliyah niku dipun dawuhaken sesungguhnya manusia yang dinisbatkan terhadap kita ini ada 3 golongan. Al-ulaman hum a'la minka maqaman wa aklan wa fadlan wa adaban. Ada 3 golongan manusia yang dinisbatkan kepada kita, yang sehingga 3 golongan ini memiliki kualitas yang tersendiri di hadapan kula panjenengan. Yang pertama adalah man, seseorang hum a'la minka maqaman wa aqlan wa fadlan. Ada golongan manusia yang dinisbatkan kepada kita yang mereka lebih tinggi makomnya, lebih tinggi akal sehatnya, dan juga fadlan, dan juga keutamaannya, wa adaban, dan juga tata kromonya. Siapa mereka? Kawalidaika, seperti kedua orang tuamu, wa asatidatika, dan guru-gurumu. Yang ketiga, wa wuladil umur, adalah penguasa yang menguasai kita semua. Ini golongan orang yang lebih luhur dibanding kita dalam segi makomnya, akalnya, fadlnya, dan juga adabnya. Yang kedua adalah manhum fi rutbatika, yaitu orang yang sederajat dengan kita. Ka ikhwatika wa ikhwanika, seperti saudara perempuanmu dan saudara laki-lakimu. Wa asdiqaika, dan juga kerabat kita, saudara kita. Ini orang yang kelasnya sederajat atau selevel dengan kita. Yang ketiga adalah manhum adna minka ma'rifatan wa aqallu darajatan, orang yang di bawah kita dalam kualitas derajatnya, yaitu orang yang lebih rendah darimu akan pengertiannya dan juga sedikit derajatnya. Terus apa perlunya saya sampaikan 3 golongan manusia yang dinisbatkan kepada kita? Yang perlu kita bahas hari ini adalah manhum a'la minka maqaman wa aqlan wa fadlan wa adaban. Yang perlu kita bahas hari ini adalah satu golongan makhluk manusia ini yang memang kita wajib untuk memberikan hormat, karena beliau-beliau ini derajatnya lebih tinggi daripada kita semua, yaitu walidaika, seperti kedua orang tua kita, wa asatidatika, dan guru-guru kita, wa ulatil umur, dan penguasa pemerintahan. Ini mereka wajib untuk kita taati. Tadi Pak sudah mengatakan bahwa ulatul umur, pemerintahan di Taiwan punya undang-undang, dan kita orang yang jadi orang wajib untuk kita mengikuti peraturan di negeri orang yang dimana kita di dalamnya. Itu hukumnya sang wajib, yang sehingga perlu diketahui ibu-ibu, bapak
semuanya yang dirahmati Allah, bahwa ketika seorang anak menghargai atau menghormati kedua orang tuanya, ini tidak hanya ketika semasa hidupnya. Maka kita harus mengetahui bagaimana cara kita menghormat kepada orang tua, bagaimana kita takzim pada orang tua, bagaimana kita takzim pada seorang guru, bagaimana kita takzim pada ulatil umur. Ini semua memiliki hal yang wajib untuk kita memberikan penghormatan, menaati yang menjadi peraturan. Kenapa demikian ibu-ibu yang dirahmati Allah? Yang pertama adalah kawalidaika, orang yang lebih tinggi derajatnya daripada kita, lebih tinggi makamnya, lebih tinggi akalnya, lebih tinggi dalam fadlnya, dan lebih tinggi dalam kualitas adabiyahnya, yaitu yang pertama ada orang tua. Maka ingin saya sampaikan pada malam hari ini adalah bagaimana kita yang memiliki orang tua yang sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala uswan di sisinya. Apakah penghormatan anak kepada orang tua selesai sampai orang tua wafat, atau sampai selama hayat masih di kandung badan kita wajib menghormati orang tua kita, mbah-mbah kita semua. Terus bagaimana Ustaz cara kita memberikan penghormatan kepada ahli kubur kita, orang tua kita yang sudah wafat di hadapan Allah ini? Bagaimana cara hormat kita? Cara hormat kita, jangan bebani ahli kuburmu dengan sebuah perilakumu yang mencerminkan kemaksiatan kepada Allah. Ulangi balik. Cara kita memuliakan orang tua yang sudah sowan di hadapan Allah adalah jangan bebani orang tua kita, jangan bebani mbah-mbah kita di alam barzahnya karena perilaku maksiat kita. Sehingga kita bisa menarik kesimpulan bahwa ketika anak menghargai orang tuanya, anak yang mampu memuliakan orang tuanya, terlebih orang tua sudah wafat di hadapan Allah, adalah anak yang mampu menahan diri dari kemaksiatan dan mampu memaksakan diri untuk melakukan peribadahan, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena berkali-kali di berbagai majelis taklim kula matur amalul walad amalul walid, apa sing diamalno anak ikulah dadi amale bapak nalika ning donya utawa wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalul walad amalul walid, apa sing dilakoni anak iku dadi lakone wong tuwa. Mulane anak pola bapak pragah iki lak ya kepragah iki lak ya kembung-kembung. Anak sing pola bapak sing kepragah. Niku tembung amalul walad amalul walid. Sampai anak kula jenengan lakon sing elek, mula bapak melok nanggung beban lakon elek ya. Maka kembali kepada orang tua yang telah hadis Nabi bahwa qala Rasulullah Sufyan man sami amin Anas ketahuilah bahwa amalnya orang yang hidup ini disodorkan ala
terhadap amal-amal konco ruang wa ala abaihim minal amwat. Nyun sewu. Mulane kula sampean kon golek kanca barang iki sing ati-ati. Ternyata inna a'malal ahya atau amalal ihya, amalan orang yang hidup itu tu'radu ala asairihim, disodorkan terhadap rekan-rekan teman-teman hidupnya. Kanca ruang kula sampean sapa? Iki lek kula sampean mulane wong sing paling bejo lak wong sing dikumpulno karo wong saleh. Betapa beruntung orang-orang yang punya teman soleh. Karena orang-orang yang soleh ketika menjadi teman kula panjenengan, ketika kula sampun dipun timbali Allah, sampun sowan wonten ngersanipun Allah, lek isih duwe kanca sing soleh, amalan kanca soleh kula jenengan sing ning donya iku iso ditekak wonten kula jenengan. Iki lho amalane kancamu kaya ngene iki, awakmu bagian nyatumben awakmu ning donya kekancan karo wong soleh. Iki diwalik lek sampai kanca kula jenengan modele kanca sing elek-elek, tukang mendem, tukang medok, tukang wes sak panunggalane, itu pun juga akan disodorkan kepada kita yang sudah wafat bentuk amalan teman-teman kita. Maka amalan orang-orang yang masih hidup disodorkan kepada teman-teman kita. Kemudian wa'ala abaihim minal amwat, disodorkan kepada ahli kubur kita dari kalangan yang sudah meninggal. Loh, apa Ustaz lek wis disodorno masalahe apa? Fa in kana khairan hamidullah taala. Apabila amal yang dilakukan oleh keluarga kita yang hidup, bagaimana terhadap orang yang wafat, wong sing pun mati, amalan anak putu, amalane anak putu sing disodorne ning gone wong tua kula jenengan niki diaturaken fa in kana khairan hamidullah taala wastabsiru wa iyyara ghaira dzalika qalu Allahumma la tu'minhum hatta tu'tiyahum hidayatan. Ngeten maksudnya ngamale wong urip niki termasuk ngamale putune bae, ngamale anak putune bae kados dalu niki sing dipun 40 hari kan Pak Sriono nggih Bapak Supriyono. Ngeten niki Pak Supriyono pun 40 hari soal di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tiap hari mendapatkan sodoran amalan anak putu dulur keluarga dipun sodoraken datang Pak Supriyono almarhum. Kilo Pak amale dulurmu, kilo Pak amale bojomu, iki lho Pak amale anak putumu kaya ngene iki. Maka katanya fa in kana khairan hamidullah taala wastabsiru, apabila amalan anak putune kok amal sing hasanah atus dalu niki jenengan ngaos wonten MTYT ngeten iki pahala ngaos jenengan pun disodoraken dateng ahli kubur kula jenengan mbah-mbah kula yang sodori iki lho Mbah amalane putumu ambok nang Taiwan lah saya kober pengajian lho Mbah, Masya Allah, alhamdulillah, cari baik-baik konjenengan matur, hamidullah, alhamdulillah, seneng, wastabsyiru, lan podo bunga-bunga, sopo, abah, podo muwarem, alhamdulillah, melok ngerasakno nikmate ganjaran ngamal konjenengan sing dilampahi tentu. Mulane ngajeng lau tak aturno lek kula panjenengan kepengin takzim karo tiyang sepah sing sampun sumare, jadilah orang yang soleh. Kenapa orang soleh? Ya, orang soleh tidak akan pernah banyak melakukan kemaksiatan. Ketika kula panjenengan melakukan kemaksiatan, ini disodorkan kepada ahli kubur panjenengan, diaturi. Dia kilo Mbah anak putumu penggane mendem, kilo Mbah anak putumu tukang ngapusi, dan seterusnya. Maka
disampaikan wa iyyara ghaira dzalik, ketika wa iyyara lamun ningali sapa abaihim atau asairihim ghaira dzalika ing liyane mengkono-mengkono khairan qalu baik kula padha ngucap ngene Allahumma la tumithum hatta tu'tiyahum hidayatan. Allahumma ya Allah la tumit ampun mateni tuan hum ing ahli hum ing anak putu hatta tu'tiya saengga nuduhaken tuan hum anak putu hidayatan ing hidayah didongakno soalnya dia rumangsa susah. Lek duwe anak putu ning donya gak iso duwe amal saleh, ahli kubur kula jenengan iki melok ngrasakno susah sampai ndek ndonga ya Allah, anak putu kula sing dereng gelem pengajian niku. Ampun panjenengan pateni riyen Gusti sebelum kiambake panjenengan paringi hadiah rupa hidayah. Jadi donga sing dilontarkan ahli kubur kula jenengan sing ngeten niki iku nandakno susahe mboten kantenan roh tingkah polahe anak. Malah wonten keterangan lintu niku lek sampean karo kula niki dadi anak putu kok sampe nglakoni dosa niki langsung dirasakno ahli kubur kula jenengan atas dosa sing kula jenengan lampahi. Cobi enak-enak turun kuburan tenang-tenang moro diantem godho mergo roh polahe anak putu sing boten permono mbebani ahli kubur kula jenengan. Lek kula jenengan nalika urip kok ijek gelem mbeboten bebani kang ahli kubur insyaallah urip kula jenengan sok ning alam kubur ya bakal dingehi keringanan sangka anak-anak sing boten sampai ndadekno beban kehidupan kula jenengan wonten alam barzah. Kula wong jare apa nandure. Lek kula sampai so nandur ngapiki ahli kubur, insyaallah nalika kula jenengan dadi ahli kubur, anak putu nggih iso ngapiki kula jenengan tatkala dadi ahli kubur. Ya. Maka ini yang perlu kita sampaikan bahwa di depan tadi saya sampaikan bahwa manusia dinisbahkan kepada kita itu ada 3 golongan. Yang pertama adalah orang yang lebih tinggi derajatnya daripada kita, lebih tinggi segi akalnya daripada kita, lebih afdal daripada kita, lebih beradab daripada kita, yaitu orang kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan juga ulatul umur, penguasa pemerintahan. Ini 3 golongan ini orang yang di atas kita dalam segala hal. Nah, ketika ada orang yang di atas kita, apalagi dalam segala hal, maka tugas kita adalah memuliakan, menghormat, menghargai, dan mengikuti. Dan kembali lek wong tua kula jenengan termasuk manhum a'lam minka maqaman wa akram wa fadlan wa adaban, maka tugas kita adalah memuliakan orang tua, bukan ketika masih hidup di dunia, tapi balik selama hayat kita masih dikandung badan, punya kewajiban hormat, punya kewajiban untuk memuliakan kedua orang tua kita, kedua mertua kita. Dengan cara apa? Dengan cara menjauhi kemaksiatan, dekati perbuatan amal soleh. Loh, bungae sampai diaturakan ketika mereka mengetahui anak putune padha ngamal sae. Fa in kana khairan hamidullah taala wastabsyiru. Ketika mereka mengetahui amalan sing dilakoni anak putune niki amalan sing soleh, maka mereka mengatakan hamidullah, alhamdulillah Gusti, disertai karo bungae ati. Wong lek iso muni alhamdulillah biasane dibarengi karo bungae ati. Eneng wong iso muni alhamdulillah tapi ora dibarengi karo bungae ati, yaiku wong-wong sing lara atine. Ya lambene muni alhamdulillah tapi atine blas gak ono bunga. Iku mono wong sing lara atine. Dua hari kubur kalau sampai disaudari iki lomba anakmu ning Thailand ya mene sampai pengajian on air ning MTY. Masya Allah, fa in kana khairan hamidullah wastabsyiru. Mereka bilang alhamdulillah ya Allah, anak putuku bodho duwe amal soleh sing nekakno pahala teko ning aku, soale ana dawuh amalul walad amalul
mengikuti atau tidak melakukan amal hasanah, orang tua mendapatkan hasanah seperti pahala anaknya tanpa mengurangi pahala anaknya. Itu keuntungan daripada orang yang punya anak. Lah wong-wong kudu kepengin duwe anak bukan mikir keuntungan ning kono. Nyapa orang duwe anak susah mikirin apa soleh awake tuwek gak ono sing ngopeni. Lah niki lah donya. Sehingga banyak orang punya anak kadang-kadang tidak tahu karepe anak iki nggo apa, ngono mboten ngerti. Jadi ketika kula jenengan duwe anak mek marem-marem sok nang duwe anak iki seneng sing ngopeni, yo mek ngoten niku. Tidak tahu bahwa amalul walid, anak kula jenengan kok ngamal hasanah, kula jenengan iso oleh pahala hasanah anak sing tanpa nyudo ganjarane. Mulane muni alhamdulillah anak putu padha Jawa. Jam yamin itu saya gelem buka mata, buka telinga, buka hati, mendengarkan kajian hati. Lho niku wong tua kula sampeyan alam kubur kuwi. Tapi wa iya ghaira dzalik, apabila ahli kubur kula sampeyan sing wis mati sing pun sumare niki kok mengetahui selain dari kebaikan yang dilakukan, apa yang disampaikan qalu Allahumma la tumidhum hatta tuhdiyahum hidayah. Ahli kubur kula sampeyan ndongane ngeten, ya Allah, menawi anak kula tasih dalam keadaan boten nampa hidayah Gusti, nggih jenengan ampun pejahi rumiyin anak-anak putu kula Gusti, sampai panjenengan maringi hadiah rupa hidayah ingkang saged nuntun damel amal saleh. Lek eneng wong tuwa ning alam kubur kok sampai ndonga kaya ngene, iki nggambarno wong tuwa kula jenengan sing ning alam kubur susah atas keberadaan anaknya. Mulai sampai ndonga ning Allah ngoten niku. Ya Allah Gusti, anak kula panjenengan pejahi rumiyin Gusti, saderenge anak kula panjenengan paringi hidayah. Ampun sampai nyampe sebab napa? Lek sampai anak putu kula sampean iki dipejahi Allah dereng nampa hidayah, maknane matine suul khatimah. Dan ini doa yang dipanjatkan ahli kubur kula panjenengan. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu yu'za al-mayyitu fi qabrihi kama yu'da fi hayatihi. Yani lho, yu'za dan larakake sapa al-mayyitu mayit fi qabrihi dalam kuburane mayit kama yu'da fi hayatihi, kama yu'za kaya oleh den larakake sapa mayit fi hayatihi ing dalem tingkah uripe mayit. Padha wong tuwa kula jenengan iki lek nalika sik urip roh kelakuan apike kula panjenengan seneng, roh kelakuan eleke kula jenengan susah. Kula sampai yu'za al-mayyitu fi qabrihi, dalam kuburnya dia juga merasa disakiti, rumangsa dilarakno karo anak, sebagaimana ketika dia hidup di dunia, ketika dia urip nek duwe anak ora manut aturan agama, mesti wong tuwa nggih dilarakno atine. Lho ning alam kubur mosok wong tuwa sing sampun berjuang mati-matian kangge gedhekno kula jenengan bareng wis gedhe malah ora iso mulyakno, balik malah nambah perkara. Tak yo kebangetan kula jenengan. Makanya subhanallah, dengan adanya MTYT berdiri baik secara darat maupun secara on air, subhanallah mampu untuk membahagiakan kedua orang tua kita. Ngomong-ngomong ibu-ibu sing on air ning lho, sampean ro bahagiane wong tuwa jenengan diukur sepiro semangat ngaji jenengan, sepiro sregepe ngaji jenengan, sepiro kadar ikhlas jenengan. Inilah yang akan diterima oleh ahli kubur kula panjenengan ing alam barzakh. Jamaah yang dirahmati Allah, makanya seperti itu. Nah, makanya sampai dipundawaken nggih. Kila ma idzaul mayyit. Ma iku apa idzaul mayyit utawi nglaraken mayit qala sallam innal mayyita la yuznibu dzanban wala
ahadan wala yu'dhi jaran illa innaka an inna za'ta ahadan la buddha ayyusattimaka wa walidaika ayyusattimaka waladaika fayudhiyani indal isaah. Nah niki sing kula aturaken perlune lek duwe ahli kubur kula sampean pengen menghormati bapak mboke kula sampean sing sampun sumaring, tidak lain tidak bukan adalah seberapa kita mampu untuk jadi anak yang soleh solihah. Itulah yang membahagiakan orang tua kita. Ketika Nabi matur yu'dzal mayyitu fi qabrihi kama yu'dza fi hayatihi, ditanyakan ma idzaul mayyitus pundi wong mati kok dilarakno kados pundi Kanjeng Nabi? Dijawab innal mayyita la yudhibu dzanban, sak temene mayit ora tau nglakoni dosa. Wala yatanaza'ulan ora pernah berselisih, wala yukhasimulan ora tau perdebatan ahatan ing wong suwiji, wala yu'dhi jaran lan ora tau ngarepno tangga. Lek mbok pikir mayit niku wis gak nglakoni dosa, lek mbok pikir mayit niku pun boten gadah perselisihan karo tangga, lek jenengan pikir mayit niku pun boten gadah perdebatan kepada siapapun, dan kalau dipikir mayit sedang orang yang mati itu mpun boten iso gelakno atine wong liya. Illa innaka kecuali sak temene panjenengan iku nasak tahadan, kecuali sesungguhnya kamu inna zatahadan la buddha ayyusattimaka walidaika. Apabila kamu ada selisih dengan seseorang, maka selisihmu pada seseorang wajib orang tuamu mendapatkan pisuan, dipisui artine wong tuamu di ngerasakno lara nalika kula sampean ada perselisihan dengan orang lain. Sing duwe perkara kula jenengan, tapi sing oleh pisuan ahli kubur kula jenengan, wong tua kula jenengan kubur oleh ngrasakno lara atas perselisihan sing kula sampean lakoni. Nah, mulane fayudhiyani indal isaah, mereka berdua merasa disakiti ketika ada hal yang buruk yang dilakukan oleh anak cucu. Wa kadzalika yufarrihani, begitu juga mereka bahagia sekali ngindal ihsan nalikane den gawe bagus hak fi haqihima ing dalem hake walidain. Kedua orang tua akan bahagia ketika anak cucunya melakukan sebuah kebaikan yang ditujukan kepadanya. Makanya ibu-ibu yang dirahmati Allah, niki sing perlu kula sampeyan. Kadang-kadang anak sing mboten tau krungu pengajian niku sak penake nglakoni dosa niku mboten sempat mikir, ya Allah, wong tuaku katut dosa apa. Eneng anak nglakoni dosa gelakno kanca, wong tuane kula jenengan ning alam kubur kono lho Bu, rasakno dampak sangka perkara sing kula jenengan lakoni rupa gelakno kanca, dipisui teng mriku. Ya lara atine. Tapi sebaliknya hari ini ahli kubur kula jenengan sewenang dikabari, Mbah, anak putumu ngaji Mbah ning on air nyang ndi MTYT. Sing ngaji sapa? Ustaz Ali Mujib. Alhamdulillah di ngrasakno bungah. Mulane lek bungahno ahli kubur, bungahno wong tuwa, gantinen cara hidup kita dengan penuh hasanah, yaitu dengan amal yang soleh. Maka inilah yang diperlukan ketika kita duwe dzuriyah. Jadi wong sing duwe dzuriyah niki mboten namung soleh tuwek aku ana pensiunan sing ngopeni aku, mboten, pola pikire pun akhirat. Ya Allah, nyamuk pengen duwe anak niku penting, anak niku baku. Sawanci-wanci kula sampean ditimbali Allah, ana sing ijek kirim donga, ana sing gelem kelingan kula sampean dadi wong tuwa. Mulane kebacut-ecut lek eneng anak lali karo wong tuwa. Tapi subhanallah, kalau di dunia on air ini hampir setiap santri mempunyai hajatan raketan setahun pisan, haul, mbah
babae, haul bapae. Niku suatu kehormatan dari orang tua panjenengan sing dikholi, sing di 40 dinoni, yang dihadiri sebanyak orang kayak gini. Tuh, niku bentuk penghargaan dari anak untuk orang tua. Makanya dipun ceritakan kama fi hikayati Sabit al-Banani rahmatullahi alaih innahu kana yazuru al-maqabir kulalatil jum'ah. Sabit al-Banani niku duwe kebiasaan kiambake ziarah wonten kuburan niku saben malam Jumat niku kiambake ndugeni kuburan. Wa kana yunaji rabbahu ila subhi. Kapan malam Jumat Sabit al-Banani niki munajat ngantos dumugi subuh. Wa kana fil munajati fatana asa. Ketika Sabit al-Banani munajat wonten ngersanipun Allah, dadak moro-moro keturun dhek ngantuk. Akhire bareng ngantuk wara fil manam ana ahlal kubur kullihim kharaju min kuburihim bi ahsani siyaqu abiyadil wujuh. Jadi Sabit dan suarane yang putih, baju yang baik, dan juga dengan wajah yang bersinar wa abidil wujuh, wa abiyadil wujuh, putih wajahnya karena bersinar. Faja'ali kulli wahidin minhum ma'idatan minal alwanit ta'am. Masing-masing ahli kubur didatangi jenis makanan yang beraneka ragam jenis makanannya. Wakana bainahum sabun musfarul wajhi mughbarus sya'ri mahzunul qalbi khaliqus siyabi mangkusur ra'si madmu'ul aini. Delalah niku lho Bu sing diwer sumerpi Sabit al-Banani, wong saenenge penduduk kuburan padha keluar dari kuburnya. Mereka keluar dengan pakaian yang putih, wajah yang bersinar, dengan penuh kebahagiaan. Ketika dia keluar dari kuburnya, diadakan rampatan hidangan makanan yang beraneka macam jenis makanannya. Dadak di antara mereka bertemu seorang pemuda, yang pemuda itu disebutkan di sini wakana benu sabun musfarul wajhi wa musfarul wajhi, pucat wajahnya, mughbirus sya'ri wa daul rambutnya, mahzunal qalbi susah atine, khaliqus siyabi amoh sandangane, mangku sarok situr dengkluk nosirai, madmu al aini tur ngetok Allah mripate. Walam ya'ti lahu ma'idatun, dan tidak datangkan sebuah makanan yang dihidangkan sebagaimana ahli kubur yang lain. Ya Allah, Sabit al-Banani terbawa perhatian dengan satu pemuda yang tidak memiliki sebagaimana ahli kubur yang lain nelongso ning alam kubur. Lek ning donya kula jenengan kadang-kadang mboten duwe apa-apa kaya tangga, kadang tangga ijek iso weweh. Tapi lek wonten alam kubur, tangga sakjane pengen ngei, tapi tidak daya untuk memberikan apa yang dia punya. Sebab apa sing mbok tandur, yaiku apa sing mbok unduh dhewe, dan tidak bisa memberikan bantuan pada yang lain. Mulane Sabit al-Banani terperangah dengan satu pemuda ini kok mengalami kehidupan di alam kuburnya tidak selayaknya ahli kubur yang lain. Lambine putih, wajah bersinar, atine bunga, ngedep panganan beraneka jenis makanan, ono teote, ono bakwan, ono cancinauca, apa Bu? Sun, ala lali senenge.
Junaita. Wah, dhewe-dhewe ngono. Masyaallah. Iki ben kok Taiwan sampean. Nggih, layakno duwe panganan sing model ngono barang. Nek ning Tulungagung dawet jenenge. Nek ning Tulungagung jenenge dawet. Nek ning Taipei jenenge Junaita. Nek Tulungagung dawet. Iki nggawa panganan beraneka macam akan dibawa dengan penuh kebahagiaan. Tiba-tiba kok melihat seorang pemuda yang rusek rambutnya, kelambine amok, susah hatine, matanya mengeluarkan air mata setiap saat. Sehingga Sabit Al-Banani berkata, wa ahlul kubur katanya, wa ahlul kubur raji'una ila kuburihim farihina masrurin. Ahli kubur yang lain balik ning kuburan iki bunga sawenenge mboten karo-karo jada sab aisan kasiban maghmuman. Ahli kubur sing cah enom niki balik ning yo melok tangi lho Bu, yo melok metu ke kuburan tapi tidak mendapatkan bagian apapun. Coba kok ana anak mentolo karo wong tuwa, mentolo karo mbae sing iso nyebabno dhek muncul ning alam donya gak dikelingi babar pisan. Apalagi hanya membebani hal-hal yang justru menjadikan susahnya ahli kubur kok sampai kebacut. Tapi ini tidak dilakukan oleh orang-orang on air. Hampir setiap santri on air setahun sepisan mesti do hajatan. Hajatane nopo? Haul mbah kula, haul bapak kula. Masya Allah, haul ning gone on air ngeten iki. Bahagia betul bapak-bapak kula jenengan sing sampun sumari. Mulane sampean titeni lek eneng anak atau hajatan belas ngeholi wong tuane. Wah, jan anak kebacut tenan. Duh niya susahe liyane padha oleh rampatan beraneka macam makanan. Kembali ke kubur farihinal masrurin. Padha bunga-bunga artinya gembira ria. Data pemuda sing pucet gak oleh panganan apa-apa, terpaksa dia harus kembali pada kuburnya dengan keadaan yang susah dan tidak bawa apa-apa. Sehingga Sabit Al-Banani matur ning gone pemuda niku wau. Fasalal sabitun kan halihi wa qala ya fata man anta baina haula wa hum wajadul maidah wa raja'u masrurin wa lam ya'ti laka maidatun wa raja'ta aisan minal maidah. Wahai pemuda, kata Sabit Al-Banani, apa yang terjadi pada dirimu? Kamu hidup di antara ahli kubur yang lain. Mereka menemukan kebahagiaan, menemukan beraneka macam jenis makanan, kembali ke kubur dengan keadaan bahagia. Sedangkan kamu tidak mendapatkan apa-apa dari makanan sedikit pun. Kamu kembali dengan keadaan putus asa dari segala makanan. Dan aku tahu wa anta maghmumun mahzunun, dan aku ketahui Anda dalam kondisi yang susah dan sangat-sangat susah. Akhirnya sang pemuda menjawab, faqala ya imamal muslimin, wahai imamnya muslimin Sabit Al-Banani, inni gharibun bainahum laisa li dzakirun bil ihsani wa du'a. Pemuda niki matur, Pak Yai, kula niki pemuda yang ini gharibun, kula niki orang yang ngumbara. Bainahum di antara ahli kubur yang mendapatkan kenikmatan alam kuburnya, tapi laisali dzakirun, tak satu pun orang yang mengingat saya di alam barzakh. Lho, manfaat 40 dinonan, manfaat ngeholi bapak mboke kula jenengan. Betul-betul membahagiakan ahli kubur kula jenengan. Sambade cah nom niki ini gharibun bainahum laisa lidzakirun bil ihsan wa du'a. Tak ada satupun manusia di dunia yang mengingat saya dengan kebaikannya untuk saya, doanya untuk saya. Ya ora mungkin wong ora ning sing ngelingi kok ndongakno iku mboten mungkin. Walahum auladun, mereka ahli kubur sing padha nampa kebahagiaan punya anak-anak di on air sana.
syair dan punya konco ruang konco teman yang kulluhum yazkurunahum bidu'a. Mereka semua mengingatnya dengan mengirim sebuah doa. Wal ihsan, kebaikan sing dilakoni anak tumuju ning gone bapak, kebaikan sing dilakoni kanca tumuju ning gone kancane. Wassedaqah, dan sedekah yang dikeluarkannya ditujukan untuk orang tuanya. Khol ngundang ustaz disangon ustate, ditujokno ganjaran sedekahku, tak tujokno kanggo bapakku. Iki aku ganjaran apa? Aku sedekah ning gone ustaz ning gone hajatanku, ganjaran sedekah hajatan tak tujukan untuk orang tuaku. Ini loh maksudnya wassedaqah. Fi kulli lailatin jum'atin, di dalam setiap Jumat yasilu minhum al khairat, sampai dari mereka sebuah kebaikan wasawabu shadaqat ilaihim, ganjaran-ganjaran pahala sedekahnya sampai pada teman-temanku di alam kubur ini. Wa kuntu rajulan hajjan, aku adalah seorang laki-laki yang berhaji. Wa kanat li walidatun, dan saya punya seorang ibu. Fa'azamna ilal haji, kita sama-sama berangkat haji. Dadak falamma dakhalna fi hadzal misri, ketika saya masuk di kota ini, dadak jaro alayya hukmullah, telah diberlakukan hukum Allah kepada saya. Akarpe aku dimatikan Allah. Wa dafanatni walidati, ibuku menguburkan saya fi hadil maqabir, di kuburan ini. Bareng mbokku wis ngremes ngubur kula, dadak wazawajat nafsaha min rajulin, mbokku rabi neh karo wong lanang, yang sehingga wanasiatni walam tazkurni bidu'a wassadaqah. Akhirnya mbokku rabi malih karo wong lanang liya, mergo saking bahagiane mbokku karo bojo sing anyar, aku dilalekne mbokku, gak tau dikholi, gak tau didongani, gak tau disedekahi, sing ganjarne sedekah ditekani. Masya Allah. Maka inilah yang menjadikan aku putus harapan, Pak. Nelongsoku ning alam kubur tak terasa no tenan. Aku sudah putus harapan, tidak ada orang yang mengingat saya. Makanya tadi saya sampaikan bahwa ketika kita banyak teman soleh, ya Allah, konco-konco soleh kula panjenengan melok ndongakno kula jenengan. Dan disinilah kita akan tahu manfaat daripada anak niku napa. Manfaat anak adalah bagaimana anak akan mampu memberikan yang terbaik untuk bapaknya di alam barzahnya dengan melakukan amalan soleh. Tapi lek diwalik para bapak para ibu jamaah yang dirahmati Allah, lek ana wong tua duwe anak sampun boten saged gadah amal soleh, justru anak nikilah sing dadi beban kanggo wong tuwa wonten alam barzahipun. Mulane duwe anak niku ya ujian, boten duwe anak niku ujian. Podo-podo ing dalam ujiane, monggo kita manfaatkan betul apapun yang diberikan Allah pada kula panjenengan, monggo kita manfaatkan yang maksimal sehingga nopo ketika nanti suatu Allah panggil kula panjenengan, ya Allah, kita akan dalam keadaan bahagia dunia, bahagia akhirat, bahagia kubur niku akhirat ya. Jadi tak aturakan al-qabru awalu manzilin min manazil akhirah, berarti alam kubur niku akhirat. Kalau ndelok TV 9 eneng kiai profesor doktor ngomongno alam kubur jare isih donya. Waduh, gimana ini? Boten hadis Nabi, al qabru awalu manzilin min manazilil akhirah. Kuburan adalah awal tempat dari beberapa tempat akhirat. Loh, wis akhirat Qur'ane yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli sabiti fil hayati dunya wal akhirah. Wal akhirah lo isine ning alam kubur kalih yaumul hisab. Loh, padahal Bu TV lho, Bu TV padahal nyatane nggih pemahamannya sik bagus mekaten lah. Maka di sini kita jadilah anak yang benar-benar memberi manfaat untuk orang tua kita. Kalau kita jadi anak mampu memberi manfaat untuk orang tua kita, Masya Allah, anak-anak kita akan mampu menjadikan manfaat untuk kita semua setelah kita nanti soal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau Bapak Supriyono bin Bapak Kadi almarhum
yang hari ini diperingati 40 harinya, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala pun paringono husnul khotimah ketika wafatnya, sehingga Allah berikan pangkat di jembar kubure tansah nampi rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan keluarga ditinggalkan diberi ketabahan, kesabaran, ikhlasan, dan mampu memberikan yang terbaik untuk almarhum Bapak Supriyono bin Bapak Kati. Amin amin ya robbal alamin. Fatihah. Wasumailah hadirun berarti ibu cucu sekeluarga, ibu haji wajah murni sekeluarga, ibu ulan dari sekeluarga dengan sakit lah jadi Bapak Harun adik Ataya Zafran ya. Moga paring sembuhan ila hadrati rohi Bapak Supriyono bin Bapak Kati, ila arwahi Mbah Tukimen sekalian, Mbah Sadikun sekalian, Bapak Kati, Bapak Jemiran, Badik Deni, Mbok Tukirah, Dek Selasih. Allah maghfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allah malakah wa ajrul dalam batang wa lahum. Wa semua hadis sedaya yang hadir di aula MTYT, mudah-mudahan benar paring kesehatan, keselamatan kawijinan, boten sampai manggih jenenge lek corona gitu nggih. Sedaya mugi tansah manggih kesehatan, keselamatan kawijinan. Kita kata barokah manfaatnya akhirat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wahdina ilal haqqi wa ila siratal mustaqim barakatil adim wa bi hurmati wa'fu anna ya rabbana lana fatika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma zayyina wa akrimna bi karamati wa syarifna bi sarfati wa albisna bi khidmati Al-Quran wa dakhilna al-jannata ma'al Quran wa akhirna dunya wal akhirah hormati jami'a ummati Muhammadin hormati Al-Quran warham jami'a ummati Quran. Allahumma ja'al al-Quran amin qadina wa fil qabri mu'mina wa fil qabri wa ala sirati nura wa ila al-jannati rahmata wa minan nari sitra wa ila al-khairat haramka ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna al-Qur'ani halam wa bi kulli kalimatin karamat wa bi kulli ayatin sa'adah wa bi kulli suratin karamah. Allahumma afina asna dhunubana wa abaina wa ummahatina wa dhunub masyayikhina wa masyayikhina sayyidina wa dhunub jami'i ustadina wa ustadina wa dhunub jami'i talamidina wa dhunub fadil muslimin wal muslimat wal mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat yukira asma'uhum Pak Supriyono bin Bapak Kati. Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'anhu Allah la ta'ala
Rabbana Amin. atina fid dunya hasanah Amin. wa qina adzabannar. Amin. Amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hajati sahibul hajat lahumul perkataan teman-teman kita tahu saya tersalon sangat ya Bu nggih ngapunten ingkang sampun Sami-sami.